Цӕгатирыстойнаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цыппар студенткӕ исдзысты Абайты Васойы ӕмӕ Плиты Грисы номыл стипендитӕ. Ахӕм уынаффӕ рахастой хицауады ӕмбырды. Абайты Васойы ӕрвылмӕйон преми у 8000 сомы, Плиты Грисы номыл преми та 5000 сомы. Нысангонд ӕрцыд 2013 азы. Схорзӕх ӕй кӕнынц наукон журналты ӕппынкъаддӕр дыууӕ хатты йӕ куыст кӕмӕн ныммыхуыр кодтой, уыдонӕн. Абайты Васойы номыл стипендитӕ снысан кӕнынц ахуыргӕндтӕ ӕмӕ аспиранттӕн, уыимӕ ма студенттӕй наукон куысты ӕнтыстдзинӕдтӕ чи равдыста, уыдонӕн. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ наукон мадзӕлтты чи архайы, ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон фысджыты сфӕлдыстад чи парахат кӕны, уыдоны нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ къаддӕр кӕны. Уымӕ гӕсгӕ аразын хъӕуы хъӕугӕ мадзӕлттӕ, цӕмӕй уавӕр хуыздӕрырдӕм ива. Это будущие педагоги, общего образования, высшего образования, исследователи, которые должны получать достойные условия. Самое главное чувствовать, что этими направлениями интересуются, они важны и нужны. Поэтому по всем вот таким мероприятиям нужно нам подходы все-таки менять и в части мотивирования, в части подходов к определению победителей, ну и нужна индивидуальная работа и власти, и образовательных учреждений, и научного сообщества, чтобы был системный результат.